Hurian ini Tuhata nani holongan di bagasan Yesus Kristus saluhutna ruas niruyata naro tu bagas coron di Tuhata suang songone saluhutna ruas niruyata nama dohoti parminggota di bagasa sadarion marhiti live streaming taparade maroh nang pikirata tapuji matuhata tapuka ma parminggota marede mahita sian bukuede nomor 580 sada ayat sada 1 ayat 3. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Mula masugot hala akan na pinaluan ni Jehovah, jala maria-ria rotu Sion, jala halalas ni roha sa leleng-leleng na di atas ulu nasida. Dapotan hilas dohot las ni roha nasida, alai maporus maanggo arsak dohot hoi-hoi ni roha. Haleluya. Martangi yang mahita, ale amanami amani Yesus Kristus Tuhan nami, na tubuh di huta Bethlehem, sai pinuji ma guarmu na badiai,
Alanong ditikir ho hami bangsom, ditugu-tugu hodo hami sian haholomon tu hatiuron, jala dipadumu hodo hami naholang hian siakko, gabe saor muse dohot ho. Gok halalas ni roha dohami alanii, sejalo maha muliation ni roha nami, naung tinopotmu mar hite-hite anak mi. Amin. Tatang Yoma patik ni debata di minggu tasadarion, hima sian patik perjolo sahatu patik pasapuluhon. Patik perjolo, ahu do jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaommu jala dang jadi sumanommu, manang ahana di banua gijang dohok na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na ditoru ni tano, yang gotunggabe si sobbaon manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goarni debata, yang go soture dalanna. Aihona uhumna dosogot akkana marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiaon ari minggui, dina ono marima ulahamu nasa si ulammu, alai anggo ari papituhoni, ari paradian ni Jehoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari, manang anakmu pe manang burum, manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru, rodi pinahamu, rodi isini hutani halak pe, na mangibati hutam. Ai dina ono mari do ditoppa debata, langit dohot tano, dohok laut dohok nasa isina. Dungi maradia do ibana diari papituhoni. Dibaheni do ubahen na dipasu-pasu debata Jehoba. Ari paradianan nai jaladi parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapommu do natorasmu. Asa martuaho, jala leleng mangulu, ditano na nilehon ni Jehoba debatam diho. Patik paonopon, unakko mamunu. Patik papituhon, unakko mangalakup. Patik pawaluhon, unakko manakko. Patik pasiahon, unakko olo makatidakon hata nasotutu, maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lebuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Beha padok ni debata taringot tu patik na sapului, odo, ahudo Jehoba debatam ninna debatata, pargogo naso hatu dosan jala parimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudup patuluhon, rodi sudut paupaton, pinopar ni akan nasogo roha diau, alai asido rohaku di akan namar ribu-ribu, akan namar holong ni roha diau, naso mangalaosi patikhi. Ima sahatna atong rak mangidogogo mahita tua dopan ni debata, lahu mangulahon naho bartu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahobar tu patik mi. Amin. Jesus.
Tapauduk bema rohata tua dopan di debata, tatopoti ma dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan nabonar, parasir jala pertaluk ni roha jalan nabasar doho, saya marpangulahi maroham midahami, dibahani sese sama sude dosa nami, dang adong nahu pangasawak kami dukon ni asi ni roham, hati goran na pinatupa ni anak mudo nahu pasangok kami tujolom, dibahani pasonang jala apu limahami akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga ni debata taringotu hasesan di dosa. Molotung adong manang ise namar dosa, adong do pangodiata diamai, ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringotu dosata, alai dada holan taringot tu dosata, do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapom ma di debata na digijang. Amin. Hatani debata nagabe turpuk epistel di minggutta sadarion di enek dosian pesalmet biddu pitu mamukasian ayat 12 satu ayat 16 tajahama marsika sori. Sai pujiok kudo akka pabahenan ni Jehovah, ai sai ingotok kudo halongangan akka nabinahen nai sian narobi. Jala saya merusari doau taringot tu aka pambayanan musudina. Jala saya utakasi do aka jadi-jadian. Ale debata habadiod do parhitian ni dalammu. Dung debata dia namar hati bulon songon ho ale debata. Ho do debata sipatu pahalongan. Dipabotohon ho do gogom tu aka bangso. Nunga di palua ho bangsomi marhite-hite tanganmu, akka anak ni si Jakob doho si Joseph, ima sahatna, martua do akka natumangihon hatan diribata, jala nau peopsa. Amin. Tahatindak koma haporsiaw tay, songon nahina tindak ko ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion, rak mahita madok. Ahu porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, na tumapalangit dohotano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasasadai,
Imana tumun si Maria, nagabagabea siato di parbadia, adoraso habubuhan. Ido tuhata, natumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na matetarpazal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubanua toru dung ditanom, na mula mangulu diari patuluhon, na manai tu surgo, lau hudul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au persia di parbadia, jada adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai nama dok, mula mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohok dihanguluan naso rasuda. Amin.
Kiting HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Minggu dung hari Natal 23 Desember 2024. Topi Minggu. Madok Mauliate Siala Asli Rohani Debata. Dapat dulu Padilion Nabadia khusus. Huria nunga patupaho Padilion Nabadia khusus di hari Minggu sadarion 23 Desember 2024. Di hari Mingguon pukul 7 WIB tusahalak yanakoni ruwasta. Dapat duahon Padilion Nabadia. Huria naik patupaho Padilion Nabadia di hari Minggu 5 Januari 2025 di Parminggu pukul 10 WIB. Pendaftaran dohot konseling Rapon Padita di hari Jumat 10 Januari 2025 pukul 10 WIB. Jala asal dibuan masurat pengantar sia situa wilayah, fotokopi akte nikah, dohot fotokopi akte lahir. Dapat tuluan malam tahun baru dohot tahun baru. A. Jadwal ibadah malam tahun baru dohot tahun baru. Dapat dulu di ibadah malam tahun baru bahasa Indonesia, bahasa Batak di tanggal Selasa 21 Desember 2024 di pukul permingguan 10 WIB dohot 10 WIB. Dapat tahun baru keluarga hari Rabu 1 Januari 2025 di pukul 00 WIB. Dapat tuluan di ibadah tahun baru di tanggal Rabu 1 Januari 2025 di pukul 10 WIB. B. Buku acara do amplop papunguan bodari ujung tahun, perpunguan bodari ujung tahun. Buku acara dohot amplop perpunguan bodari ujung tahun 1 Januari 2025 pinabotohon sudah ruas sadario Minggu 23 Desember 2024 bagi onon ni huliat sama di jolon pintu masuk gereja. Pinangido tugaluk keluarga asama buat buku acara dohot amplopi sadama per keluarga. Jala buku acara ini buima di fotokopi galuk keluarga sesuai itu kebutuhan. C. Mar parlumuan tu malam tahun baru ima di tanggal 12 Desember 2024 pinangido tu sudah ruas nah ditinggal manang berdomisi di jonok tu gereja sa asa unang pola mabuan kendaraan terlemu bima kendaraan roda 4 manang mobil sialak keterpasaran parkir di gereja sa. Opat so pelian tu sudah ruas nang dohot paralado naso pasahat ton pelean bulanan tahun 2024 suak songoni nang lelang pesta gotilon tahun 2024 manang lelang pesta gotilon tahun sebelum nah asa di pasahap mai marlingut ujung di tahun 2024 ngalam manjonok. Nomor 5 penugasan tim revisi SOP. Uria madugason tim revisi standar operasi prosedur manang SOP HKBP Pasar Minggu. Ima nanai mulai karejo di bulan Januari 2025. Goar-goar ni tim revisi SOP ima sada Situa Ido Uta Barat 2 Situa Hani Boru Tagalung Tolu Situa Jom Panjaitan 4 Situa Manahara Simbanguncong 5 Situa Haga MH Simatupang 6 Situa Harol Paliangan 7 Luhut M Pakpahan 8 Brikman Sinaga Sia Fredly Hilton Tambunan 10 Marintan Boru Simbolon. Onom dewan-dewan, sada dewan diakonia, sada seksi kesehatan Bank Darah. Mar parlumuan, nana yang dibentuk ima Bank Darah HKBP Pasar Minggu. Pinangido, itu sudah ruas. Ini huliata, na bersedia doho kerelaan, laoman donor hodara. Nah sewaktu-waktu lao mengurupi ruas ta, na membutuhkan asal dilema data, nama siti, na mengisi link
songonau tasura di buku Warta Jemaat. Sada 2, seksi pendidikan, penerimaan peserta didik baru. Taman Kanak-kanak Manang TK Terangkasih menerima peserta didik baru tahun ajaran 2024-2025, jenjang kelompok bermain umur 3-4 tahun. Jenjang Taman Kanak-kanak Manang TK A berumur 4-5 tahun, TKB umur 5-6 tahun. Tuaka jemaat na adong yanakon na manang paupuna na marumur songon naong lipatorang di Gijang dihimbau asal didatar homa marhite na makuhungi kepala sekolah TK Terang Ima Ruth Agustina Buru Pasaribu SEMM dan Nyonya Pangeribuan Ameliana Bursinaga manang na langsung mendatangi ruang kepala sekolah pada hari kerja pukul 8 sampai dengan pukul 11. Tapi tuon ruas naik baru di Bagasa minggu sadarion minggu 20 Desember 2024 nunga di jalo gabe ruas ni huriata gabe pasar minggu ima Listo Prasetyo Wijanarko natai Arta Dame Siombing do sahalak yanak koordinasida beralamat di Jalan Harapan nomor 41 RT 01 RW 08 Lenteng Agung Jakarta Selatan masuk tu wilayah 10 nomor registrasi jemaat sada onom sia-sia onom Ima Napidiasian anggota jemaat Gereja Kristen Jawa Jakarta. Na pawaluhon dan nasorang. Di bahasa Tuata dosada dana bawah dari Sabtu 14 Desember 2024 di keluarga. Listo Prasetyo Wijanarko Natai Arta Dame Siombing alamat Jalan Harapan nomor 41 RT 01 RW 08 Lenteng Agung Jakarta Selatan masuk tu wilayah Saplonom di pasdo danai songinang natorasna nomor sia ruas ni huriata nama ulang tahun saluhut ruas nong perhala dua kali pasar minggu pas harton selamat ulang tahun mak tuamuna saluhut ruas nama ulang tahun hatu tubuh dohot nama ulang tahun Persaripeon mamuka masih tanggal 20 Desember satu tanggal 4 Januari 2025 songon hatan di bata lagabe ujahan nilas nirwatai dienet dosian 5 Musa 5 ayat tolu ima marparange mahamu di bagasan saluhut dalan naong tinonahon ni jahuba di batamuna tuhamuna asa mangulu hamu jala marhasonanga kamu jala lilik kamu mangulu di tano siteano munai nomor 10 ruas nama Said tuaka ruas nama Said nah dirawat di rumah sakit dirawat di Jabu rawat jala dohot akan nama Sahid menahun dohonon namima saya di pasu-pasu tuanima sude pangubation najinalo muna ibu malum parsa itu nih tatanya kemana sida asal ibu malum siap parsa itu non ima mana margoar na parjolo nyonya ge luban tobing boru na pitupulu na paduahon ji simangucong tolu nyonya ha hutapea samsia bor huta uruk opat citua Dr. DJ Manurung 5 Mateo Ajial Sihite onom nyonya Panjaitan Lu Maria bor tapu bolon 7 nyonya Sihite bor purba 8 nyonya Siboro Roslinda bor Sigiro Napasiahon nyonya Tambunan bor Sitorus 10 Bistok Situmorang 10 sada
M. Simajutak 12 MT Huta Barat 13 Kesia Borusinaga 14 Situa Insinyur Ria Raja H. Simatupang 15 P. Silalahi 16 Agus Prangto Nenggolan SE 17 Anderina Kartini Borusiahan 10 Insinyur Oka Arwan MBA 10 Sia Nyonya LSM Lumbaturuan Sony Boru Silitonga 20 Nyonya Citua T. Siahan L. Borsiagian 21 Nyonya NOP Siombing Bortagalung 22 Nyonya Awe Siahan Bor Panjaitan 27 Hotman Siboya 24 Nyonya Citua Panggelis Indra Huta Uruk Natai Panggelis Sophia Bortobing 25 Daulat Tahir Napitupulu 26 Situa Teranda Priska B. Bortapea SPD 27 Nyonya Munte Berliana Buru Manulang 20 Nurdin Manurung 20 Sia Nyonya Huta Uruk Bor Simajuntak 30 Kevin Siregar 30 Sada Nyonya L Huta Barat Yeli Boru Tobing 32 Dr. Andus Masakap Huta Barat 30 Nyonya Simajuntak Boru Lumbat Tobing 34 Nyonya Simamora Boru Simajuntak Titing naso jinao dohot parepengon di Uriata boi bata jaha di titing naong di parali di Uriata so 5 titing di hita di Bagasan Samingguan.
Dame na sumurung sia saluhut na roha. Ima na maramoti ate-ate dohot pikiramuna. Di bagasan Kristus Tuhatai. Amin. Hatan itu hata di parsorata dia pelatikion ima nata surat sia surat parjolo natinongos ni Apostel Paulus tu si Timotius bidusada mamuka mai siar ayat 12 satu ayat 10 itu ujahama dihita tapayutihu ma di bagasan rohata mauliate hudok di namargogonau ima Kristus Yesus Tuhatai ai dietong duau haposan ubahen na dipabangkit tau gabe pahalaluna pangisahi duau na jolo jala pangalili jala siulahu gogo alai dapotan asini roha duau aidang huboto nahulai taga soporsei dobe yau alai gemlam sumurndo asini rohani tuhatai matat haporsiaon dot holong ni roha di bagasan Kristus Yesus habosan jala sadok tau jalodo hataon nunga roh Kristus Yesus tu portivion paluaon akka pardosa sian akaido au naparjolo alai alani odo ubahen nadia sihiyau naeng jumolo maride sianau patuduhonon ni Kristus Yesus sadok labas ni ruai bahen tiruan diaka nanaeng porsia di bana tuhangoluan saliling-lilingna alai hamuliaon dot hasangapon sisa liling-liling nama diraja nasomar mulai ima debata nama noktong naso dapot idaon nama munjungi amen ido sahatna damang dodainang nang songoni akadongan saporsiao di bagasan Kristus sahat mahita dia pelatikion ima di minggu dung ari Natal alai nata pesongoni amang lalu nga masuk kita minggu dung ari Natal tingkat dunia kami tong pasahatot hita salutna selamat hari Natal ma dihita salutna namang dodei nang songotopit di minggu ta mandok mauliate siala asini rohani debata alani damang dodei nang bohado tahe amang do taminang nak songoni hamwa kadongan nunga adong tadok maulihate di bagas saderion tutuata pardigan basai pasti doate amangate dungehe hita sia podobata pasti do langsung tadok maulihate Tuhan wasape udok songono namang olo do songoni amang do taminang basa udokon olo songoni ala nilas nirohata olo do gabe lupa hita mandok maulihate dulu bata apalagi di bulan Desember nanti songoni masih sibuk nah hita kan itu teh sibuk para radio naha kabaju na baru kue baru kan sibuk museng manomu akka jana kota mulak sian akka paratoan kan itu ujungnya lupa hita mandok maulihate ade alai dak songoni ate amangate do tamuinangate so kita akka nau dohonon medai akka asini rohani di mata justru ala nilas di rohata gabe tadok do maulihate tu di mata alani damang do tainang molo menaili hita tuburi sian mulai tanggal 1 Januari 2024 ngakutung matse gudang ate mapelas ni rohata di bagasa sataon misalkan tarlubo bima di bulan 12 sona teh yan dohonon pangatuan di hita alai tua kaya nakota sonarion so kamu akan atutonami nunga gabe huta hatubuan non nasida nunga marato ate
Dohono namang do taminang di bulan Desember tung matsay gudang do hita songon akan atoras ni rupani las rohata ala boi pajupang dot akayana kota na di tanong aka parsirakan ni ala ni ragam ni aka ulaut na boi museng rapak kita museng marbinggu di hari Natali mames tahun hari hatu tubui jela boi museng kita rapak hutul di bagas coroi museng majalo ima badan na barui ima perpadanan na badia bui tarapak so kita museng akayanak ko na de anggo hami dohono song paditaon uludo salil kami padita uludo di lokon akadutui toima laso bulak pitak kamu tabaru na alania ay subui hami mula tanggal sede ay do dohono baksak nami kan si bata ulum ma video call sonari ala nija manon maracarat pukul 00 ba video call mah langsung niba memanguluhon kan anggo parpungan soboy basongon iba sa lenunga 10 tahun pandita kan bahulu mah tanggal tului ba ngamula akang niba iboto niba lain niba bahulu mah iba nungunan disikan so ni mah musik akayita kayanakon sian akaparatuan yan dia hono akaparatuan tamang maka hatubuata las rohata ala buhita pajupang dot hata dot akan atorasta bica sehat dobe aka yara atorasta ala ni damang dot de nang songoni akadongan sa porsion sonari suku-suku masong topik di minggu tai di dok do mabay kita marlas ni roha totu amang dot taminang meragam do mabay kita marlas ni roha jala sudinai holan alaniaha alania sini rohani di batas samping do jala musegdang holan dilas ni rohai bahkan dalam segala keadaan pun namang do taminong iko patut do hita peng didok mandok mau lihate tu di bata sona didok na disa da Tesalonika 5 ayat 10 lalu didok mandok mau lihate mahamu siala salunai ai ido dipangido di bata siak kamu mari dihite Kristus Yesus mengucap syukurlah dalam segala hal sebab itu yang dikehendaki oleh Allah di dalam Kristus Yesus bagi kamu ala ni damang do dainang nasong ni donga saporsial di topik ni minggu tasadarion ima minggu dung ari Natal didok tu kita asa mandok mauliate sialah asini rohani debata sonari memang nyaguda nga suku-suku sia turbuo suku-suku tu kita do asini rohani debata na jajalo do asini rohana debata na tajalo do asini rohani debata na jinalo ni si Paulus nya so kita segudang do pehita mandok kon tadi amang do minang asini rohani debata nasahat tu kita bah gudang do pe i matari otua kaha materi hai pason do takana asing alanino disukut tu kita do asini rohani debata na tajalo jala sokon dari dok di si Paulus roa asini rohani debata na jinalo di si Paulus di tubuh tidak mah diturbuko namang do ini nang didok do disi mau liate hudok di namar goinau ima Kristus Yesus tuatai ai dietong dua haposan ubahen di babang kitau gabe parlado dietong gau didok na sida haposan ubahen di babang kitau gabe parladona alani namang dok deh nang diajar do hita sia terpukon ima sudi do hita mang do taminang punya latar belakang sudi do hita adong latar belakang tak mungkin latar belakang naso denggan na denggan songon iba pe do honon latar belakang iba songon salak padita pe gejang do amang do honon taman STM au aidak pitor tu STT haga bibiau
melojong-lojong do piau di Nomensen Medan. Jala ala ni si Nomensen Medan ni ama mahal no dati Nomensen Medan terpengaruh maka bedelo ni kan. Bayi rak, bayi takut mi bayi si. Ujungnya mu bama. Romana tu tuih, Roma. Lepas dia mau huang, ayah apa dia ingat do. Basong lawin na tu tuih. Jadi sonima. Nang hita pe dia pulison, pu yudido hita punya latar belakang malangi isi pe hita sonari yang mak. Malangi isi pe hita sonari. Rupanya binerik nunga berhasil jalan nunga sukses di ngoluna. Ra sorido ra mamang do taminang tikina na ujui. Along ma dohonon ni bereng sada huria. Dohonon na ni hobasan iba. Disukum marwasi. Iba na yati amang ati. Sada keluargaan. Burju keluarga na. Tu keluarga na pe burju. Tuhuriai be burju nin narupani manukun ruasi alai Roma alus ni ruasi iya mang ai pajual es tubuhiat dui alai justru siani do gabe sukses itu amang ate amang tamu inang mulut ida adong di mobil kan itu kan. Saya dibayar do di mulai par bulan ni pasu-pasu nyon ina. Alani namang do dahilah sokodi do na dahilah ditrupukon di permuluan di si Paulus. Ai di do ibana do latar belakang di mana pangisahi do au ja na jolo ninna ibana. Pangelele do au jelasi ulah gogo do au. Tentu bodoh taida songodia pangulun si Paulus adorak so ditakup ade. Ditakup Yesus ibana. Ibana do napa buru kahala Kristen. Jala ibana do museng malakup jala mangu malak Kristen. Tentu amang do tamulang sudena di ulahon ibana marite kekerasan do. Malang didok ditupuk tahun si ulahon gugu ndokon. Alai odo asini rohani di batang amang do taminang marite Yesus Kristus maradopon ibana ima na Tuhan Yesus do na margogon ibana asa ulang bemangulu ibana di gulu ni saliling-lilingna asa di bagasan ngulu hai barom ma ibana mangulahon tohonan songon pahalado. Alani damang do denang jika kita redungan kembali kehidupan Paulus sama seperti kehidupan kita mungkin pada saat ini. Kalau kita pertanyakan amang do tenang, siapakah kita di hadapan Tuhan? Isi doa kita di jolo di debata. Apakah kita berani menyatakan bahwa kalau kita bisa melayani Tuhan karena kemampuan kita? Apa karena kita bisa berani mengatakan kepada Tuhan karena kita adalah kesucian kita, kekudusan kita, dan kesalehan kehidupan kita? Justru tidak amang dota menang. Tuhan tidak memandang itu semua. Tuhan memilih orang yang dipakai sesuai dengan kehendaknya dan rencananya. Jika pilihan Tuhan bergantung kepada sucian bahkan kesalehan seseorang, maka tidak mungkin Tuhan memilih Paulus dan kita untuk menjadi hambanya. Anggo mamereng dohono na habaliota malang kesalehata pabahenata. Ay nang mungkin si Paulus mo ipiliton ni debata. Ay serwa si Paulus na jolo. Si Paulus ima nakinidokon baka siulaw nakasoli lomo ni rohani Tuhan itu ibana. Nang hitap siapa rupanya kita? Alani mengapa? Karena kita semua orang berdosa. Alani bersyukurlah kita amang do taminang kita dipanggil dan kita dipercayakan melakukan pelayanan Tuhan. Semua kita dipanggil amang do taminang pelayanan Tuhan. Pelayanan itu bukan harus di lingkup gereja. Dimanapun kita amang do taminang kita harus melakukan pelayanan Tuhan. Mariti pambahena pakatayo dohot aka naasi.
nang soni holong ni roha tan bubima songon didok itu pukon lebas ni rohai. Alani namang dot de inang di bagasan Yesus Kristus ditupuk tadi pala tikyon didok ma gabiaha maibana gabi dapotan asini rohano debatado ibana gabi dapotan asini rohama ima si Paulus gabi di palua ibana sian hajaton nai jaladada holani di etong debata dan dada ulan ini itong ibana gabi hapusan naposo hapusan gabi si Paulus ido bahan dipabangkit ibana gabi naposona. Tuhan menganggap dia setia, dia mempercayakan pelayanan Tuhan kepadanya. Totuhi tapi odo situ buat tamang dot taminang. Mana didok nadi hita dia palatikon asa mandok mau lihat hita siala asini rohani debata. Mana gabis situ bota. Buado hita asa molo taladalani pengoluon. Asa asini rohani Tuhan ima nata pangasah. Unang mabiya kita. Ala di bagasan asini rohani dibatai. Amang do taminang molo nunga di bagasan asini rohani dibatai ta. Dipaluas do hita, dihaposi do hita, diurupi do hita, jala dipargui Tuhani do hita. Madalani ngolu-ngolu tahun. Alanima gabedang tubuh aka padilian. Asa unang tubuh unang madil hita. Manang holan na marutungut hita. Manang say holan na mga pian hita di bagasan ngolu tahun. Alani damang dodo yang odo na pinasahan ni si Paulus tu yanak konay si Timoteus lau manguluhon imahuria Efesus totu molotaida guranggo tantangan na diupan ni si Timoteus apalagi masay posoro pe ibana di pardagingon. Anong madua hal na dipaingot si Paulus di sontaringot tu tantangan na diupan ni si Timoteus na parjulo imat tantangan akati logis nang hita pe amang dokter minang gudanggo tantangan aka pangajario di hitonga-tonga ni nguluta imat taringot tu aka parpuda na lipe na say totong mangodol hopatik na paduahon imat tantangan psikologis imat taringot tu aka ruas na say ragu na say taringot tu kemampuan ima nakin mangulu kemampuan si Timoteus manguluhon hurei mardomu mai alani haposonna song-songoni diri na sendiri mengadopi hagiok ni daging songon naposo di bana alani amang do taminang lahom mengadopi sudenai di dok si Paulus matu ibana di sana Timoteus 4 ayat 22 di dok ibana maulang mahu rohani halak to sialah haposo omih alai gabi tiruan dia kana porsia maho dipakatayon diparange diholoni roha dihaporsiaon nang dihatomah songopunan ni si Paulus tu si Timoteus songoni manang hita amang dotaminang omma punan ni debata marita si Paulus tu hita buhado hita makamoleteon dengan basa ni debata di parguluono. Anong mapiga-piga hal na diyan pasak ni dibata tu kita. Na parjuro didok disi nunga roh Kristus portibion paluon akka na porsia. Ido di patupa Kristus Yesus tu si Paulus gabe malua ibana sian halusaon. Dohot sian hajauton na niula na sailon. Sonima nang tuhita pe amang do taminang molo pardusa duhita di dok rohata jalana jorbut akan dan diulhota tayo ma asini rohani di batado maraduk kita dang patut hita ninna rohata alai di bata mandok nunga
ditobus sian dunga ditobus kita sian hadosata asa unang gabe ngolu na lelengima ngoluta ima na parjulo na pinasahan itu pukot kita na paduaho namang dotominang lomodo rohani debatani hita asa mahite hita patudurota ma labas ni rohani Kristusi iko gabe kirum mahita maradopon akan nanaing porsia di bagasan Kristus ido didok di mana lapatan na amang dotominang parniluata alani pabahenata dot alani pakatota iko gabe porsia halak tu Yesus Kristus alai unang gabe sebalik na didok alani pangalahota gabe madau manang gabe di elai imahalak Kristusi alai alani hitama lam martabatabba ma akka na porsia na patuluon amang dotaminang jalan na parpudi didok ditupukon hamuliaon dot hasangapon hola di debata sabing do hola di debata sabing do asa manang ahan ata patu pamang ahan ata ulahon ahan ata natahatao salu naimay gabi hasangapon di debata say unang maanong dihita ulo mangulon akaulon na akaulot ta holan lahom mga luluy hasangapon ni dirita ido dipahingot tu hita dia palatikon songon si Paulus sude na diulahon na sida mang pakatayon na didok disi nang naulahon na nang nasude akapakatayon na sa gabi hasangapon ni Jehovah donasida alani damang dok denang ido didok di Kolose 3 ayat 10 itu didok disi jalan nasa siulahon manang dihata manang dipapahenan salut nai maya makitihite guarni Tuhan Yesus uhud mondok moliate tu debata ama makitihite ibana ido na pinasak ni tu buat kita maride minggu dong ari Natal alani amang dot taminang jai di pasu-pasu Tuhan tama kita di padalalan ningulut tawo amen maratang yang maita moliate mali Tuhan di pakulingo hohami ima di paradian ni diri nami di minggu dong ari Natal nung ngahusah po kami ima minggu-minggu parnihotan ni hari hatu puomi neng masuk mahami alai Tuhan manal puhon tahun 2024 jalan neng masuk mahami ima tu tahun para sirwawan na pinasahami ima tahun 2025 lani di pengoto do hami di bagasa trupuk jamita na pinasahami asa mandok moliati mahami selu na siala asin rohani debata ido tutu oleh Tuhan asahu rimangi hami hutaili hami ma akan masa ndingolunami boy hami oleh Tuhan saha tutikion di bagasan mahai pason boy hami di bagasan lasti roha dadalan ni gugunami ay isi mahami oleh Tuhan di jolong isi mahami oleh Tuhan nagabe ikut dapotan asil roham ido napinasah mulai Tuhan sodo pengajaran ima panidangon ni si Paulus isi mah ibana ia najolo latar di belakang di mana aka siulahon nas di bagasan lomoni roham do oleh Tuhan di ulahon nasida alai alani hasyationa alani sudia kaulona pakationa gabe dia toko ale Tuhan gabe haposan ibana alani haposani dia toko
gabe di pabangkit to ale Tuhan, gabe pahala doni huyami. Alay pos marwah nami ale Tuhan. Sonima nang hami ale Tuhan, sude do hami marlatar belakang. Halak pardusa do hami ale Tuhan. Alanima di pabangkit to hami, di pasahat to asini rohami, dada alani pabahenan nami, dada alani akasilo nami nadinggani, alai alani asini roham do yali Tuhan, ubahe boi hami tak jolo hami di sudi tarlubu bima ima hasasani dosa nami marite hama matem di hau pinarsilani, alani pangidoho hami yali Tuhan, asa dosongo dia mahalak nau mandok mau lihate di tonga-tonga ninggoluna siala asini rohami. Asa songo si Paulus mahami nak songo ni si Timotius anak ni si Paulusi. Asa sude manian akapaketeon nami ulahon nami nang hataon nami. Dada holan ale Tuhan lau ma tu diri nami sendiri. Lau pajujuk diri nami sendiri. Alai nang manian. Sude aka ulahon nami. Sude na hupatu pahami nang hata nami nang pamereng nami ale Tuhan salunay ima tau hamuliom may hasangapom may asa mahite ale Tuhan didiki hami sahat didikyon di ngulu namion sude marite ngulu namion gabe lam porsia ma ale Tuhan akan nanaing porsiai alay unang gabe sebalik na ale Tuhan disude akapakateon nami nang unang hupatu pahami nasailonon unang gabi mangaleai gabi dipaleai ho ali Tuhan alani pangalahon nami posroh nami ali Tuhan rupi hami tarlu bobi ma dipiga-pigarion pangardion di diri nami ali Tuhan lahu manal puhot tahun 2024 madapoton tahun parasiraon na pinasahami ima tahun 2025 posdo hanami ali Tuhan yan daku boto hami ahana masa di tahun parasiron na pinasami alai posdo hanami nagudang do ali Tuhan akka pasu-pasu na pinasamu tuhami mana so dia pe na hudalani hami tongdo dirupi ho hami alani paluas mahami ali Tuhan di bagasan las di roha madalani akka ngulu-ngulu nami alani asini roham na manotongi mangkonggom di sudi pagulon nami atong moliate mali Tuhan upasa tami masaluna ruas ni huriam haga bebe pasar minggon sian name me satu na tua nami ali Tuhan rupi nasida dia kahaga leonna rupi nasida le Tuhan di sudi akka pergubulan di nguluna au nang jala pasu-pasu nasida pargugui nasida jala totong maleno mali Tuhan hagugo nasyakwe madalani akan ngul-ngul sida asa di bagasa pos ni roha nasida madalani hari-hari jala unang tubuh aka arsak ni roha tubuh aka padelian nampe di bagasan aka pocok ni roha di perjalanan ni nguluna nampe di bagasan aka arsak ni roha alai di pakokok mi mali Tuhan nagabe si pargugu aka wasmi moliate mali Tuhan satu kinai nang mulak mahami siap bagas joromon alayasi ni rohami say totong ma nama dongani hami moliate maliho mariti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami Tuhan amin. Tahu tu Imam Seng maka dia mehita siap buket de nomor 573 ayat sada laos tapapung ma piliata pilia 2A do 2B. Tuhan Yehovah
Tatangnya koma piliata tua dopani dewata martang yang mahita. Ale debata amanami na di bano gijang. Hodo harwani salut silang leo na dinggan do nasa ulibasa na maulitus. Upasa tami masian na nilomi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparsia kami pilihanon pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni uriam dohot di portibion. Buhay marwanami maridihiti todim. Asalam utadahami gudang ni sileo-leo mito hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Maridihiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di badogijang say pinarbadia magwarong. Say Roma harajamu say saut malomoni ruham di banotongon soon na di banogijang. Lehom matuhami hanguluan sadar tiap hari. Si sama dosa nami sokong panesa nami di dosa di dongan namar dosa Tuhan. Una kami togion tu pangucunan. Palu amahami sian pangago. Sadame jalahamu ma pasu-pasu siat debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahmu. Di sondako Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopakko Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala di pasroma damena tutod di budabe. Salam